Կը հրաւիրեմ բոլորին մեր վարչապետի հետ միասին աղօթքի։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղեցի անուն քո, եկեցցէ արքայութիւն քո, եղեցի կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Զհացը մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ պարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէն, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս, ամէն։ Մեր աղօթքն է, որ, պարոն վարչապետ, ձեր այն ծրագրերը, որ ունէք խաղաղութեան եւ մեր Հայաստանի հարեւանների հետ հաշտութեան, լինի յաջողութեամբ։ Մեր աղօթքն է, որ որպէս եւրոպական երկրների հաւատացեալներ, քաղաքացիներ եւ առաջնորդ, մեր երկիրը դէպի Եւրոմիութիւն իր քայլերն անի, որովհետեւ մեր քրիստոնէութիւնը եկել է իրականութեան մէջ Արեւմուտքից։ Տրդատ թագաւորը, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչը, եւ համոզուած եմ, որ այն քաղաքակրթութիւնը, որ տեսնում ենք այստեղ, մեր երկրի ապագան այս քրիստոնէական գեղեցիկ միջավայրում է։ Մեր աղօթքն է, որ այդ յաջողութիւնները լինեն, որ Հայաստանը նոյնպէս մերձբալթեան երկրների պէս, դիցուք Էստոնիայի, կարողանայ խաղաղ համագործակցութեամբ մեր ժողովրդին լաւ, գեղեցիկ ապագայ ապահովել։ Թող Տէրն օրհնի Հայաստանը, ողջ աւագանին, ձեզ եւ բոլոր բարի առաքելութիւնները համայն։ Սա բարի եկաք, Տէրը օրհնի ձեզ։